Bu farw fy mamgu Mary Owens o asma pan oedd hi'n hanner cant oed. Cyn I mi gael fy ngeni, roedd hi'n wraig I lowr ac yn byw yn Rhymni, pentre glofawol, clawd, ble roedd llwch a llygredd y diwydiant glo yn llenwi'r awyr adeg y marwolaeth ym 1958. Ond fel rwy'n ni wedi clywed, mae pobl yn dal I farw o asma yng Nghymru heddiw. Pobl fel fy mamgu sy'n byw mewn ardaloedd clawd, ble mae llygredd awyr yn dal I fod yn uchel, sy'n byw mewn tai oer a thamp. Nawr, fel adeg honno, mae'n gyflwr sydd llawer mwy cyffredin mewn menwod, gyda menwod yn dioddau symptomau llawer mwy difrifol ac yn fwy tebygol o farw o asma. Mae astudiaeth gan asma a Lung UK yn dangos bod menwod bron ddwywaith yn fwy tebygol o farw o bobl o asma na dynion. Am camgymgrifir bod 180 o filoedd o fenwod yng Nghymru yn byw ag asma, ac mae'r adroddiad yn dangos nad oes digon o waith ymchwil wedi'i wneud I archwilio effeithiau hormonau rhyw benywaidd ar asma. Gall amrywiadau mewn hormonau rhyw benywaidd achosir gan lasoed, beichogrwydd, ymislif a menopos, weithygu neu hyd yn oed ysgogi pyliau o asma sy'n bygwth bywyd. Wrth gofio bod fy mamgu yr oedran oedd hi pan fi farw hanner cant, mae hyn yn amlwg hefyd o bosib yn ffactor yn yr hyn ddigwyddodd I fi hi. Felly mae'n hynod bryderus yn arswydus fel ddwedodd Rhina Piorwerth. Bod na fenwod fel fy mamgu yn dal I farw o asma yng Nghymru heddiw. Mae meddyginiaethau a thriniaethau gwell i'w gael, ond mae ffactorau fel tlodi, diffyg a'r glân ac effaith anghydraddoldebau iechyd yn dal I chwarae ei rhan yn y marwoliaethau hyn ac mae'n rhan fawr.